dăm, dăm du du dăm. Ơ, hmua kâo tŭ abih ia lĕ, lĕ kơ ñu lĕ. Hmua abih kơ kơ ñu ƀu. Yep, mă đôč abih ngă yep. Lah. Tui al. Ayŏng adơi, ayŏng. Ih, dua gini dah. Mă kơ ñu dah, ană lĕ hă, đơr prit hă. Mă kơ tŏ kơ mă lĕ mĭ mĭ. Ôi. Mĭ gra kơ. Mĭ kia kia lăng hua hĭ juh mĭ. Hĭ yơh mĭ juh anai. Čah tŏ ti phiong, mĭ hua, ya hyu kia hyu. Gra hĭ ƀu hơr mĭn tăm hĭ anai. Yep pô. Mă dua. Anai dua hil, yep pă mĭn pô, mĭn ruk pô, kiăm. Hĭ, hĭ anai kâo ƀu hơr yang hĭ juh anai. Hyu yơh. Čong hĭ čong. Hĭ juh dơ̆ng hĭ dơ̆ng hĭ. Čang ră ruai ƀač anai. Ƀu rup djă čong anai, ƀu rup anai kơdơ̆ng. Thui bưp. Ƀu hmâo amĭ ama tŏ, mơ̆ng đah mui. Bưp djă ƀing tuan, ƀu hmâo amĭ ama tŏ, bưp mơ̆ng đah mui mĕ. Berbanyak lĕ. Yê, čah čong mĕ. Yê, mŭk čah mơ̆n, čong čah mơ̆n. Čăk mĕ dơ̆ng. Yê, mĭ hel anai, mŭk hel čah mĕ. Wah, čong. Lĕ, rang plă. Sum ăt ră Noel anai. Yơh, ngày 25 tháng 12 anai, rŭ lĕč, anai tơ̆ng mah. Adâo anai, anai, anai tơ̆ng koh glăm anai dah. Adâo dŏ brơi măk anai dah. Pai, mơ̆ng pă anai. Ui, anai, anai gih tah. Hră, anai. Pran anai mai, nao tơl sang anai, wang tơl nŏ ñu. Ơ mi, dŏ lĕ mi ñu anŭn. Wô, dŏ rit wa, ih, mi ang. Ih. Anai ñu anŭn. Ha. Čŏng anai kơ jơ̆ gih kơ ñu. Gih čuê tuai kơ tha gih anai mi gih lăng ƀu yom yom gih gih anŭn.